Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ bon pawehˇ ve tawˇ tcuh hkawˇ lo htaꞈ k'awꞈ g'aw leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve a caˉ leh teˇ geh g'aw k'awꞈ g'aw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a. Maꞈhtehˍ liꞈ 6 ehˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ, caˇ laˆ i maˆ ceuˇ caoˬ, ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ law k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ laˇ hoꞈ yaˇ bon pawehˇ te kuiˬ te ve กรรมการ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ Limˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve heh ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ bon pawehˇ te ve maˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw le. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hk'awꞈ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ, pawehˇ chi ve teˇ maˬ tawˆ la laˇ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ, นิมิตหมาย daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Teˇ di awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon pawehˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ bon pawehˇ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, อนุบาล maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ law k'o tuˬ ngehˬ taˇ k'oˆ ve laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ hk'e le. Maˇ te jaw sheˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui te chehˇ ve, chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ paˆ paˆ yawˆ yawˆ k'aꞈ yaꞈ piˇ sheˍ chi ve teˇ hk'awꞈ cawˬ le poˬ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh chi hk'e te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ aꞈ k'oˆ law k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ, shaˍ lawˇ paˍ, shaˍ g'awˬ zuhˆ g'aꞈ leh, nyiˇ hk'aw shehˆ hk'aw gaˬ awˬ mehˍ huiˍ ve poˬ htoˇ keu kaꞈ shaˉ kuˬ kaꞈ kuˬ maˇ tawˆ la ve yoˬ leh hkawˇ kaꞈ paw suhˉ-oˬ. Hkuiˉ zuhˬ lonˉ g'aꞈ tawˆ la leh, co teˇ hk'aˇ k'aˍ liꞈ aꞈ tawˆ e leh, co teˇ hk'aˇ awˬ mui a ve chaw teˇ g'aˇ paw hk'aw, buiˇ buiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve shaˉ taˍ naˆ k'oˆ a shaˍ. Shaˉ taˍ naˆ lonˉ poˬ ehˍ htaw hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw a miˬ toꞈ ve hk'e le mvuhˇ hk'awˇ nawˇ ehˍ bvuhꞈ ehˍ te laˇ ve hpehˇ a, mvuhˇ paˇ k'ai sheˍ maˇ ne, naˆ shiˍ kaꞈ maˇ keu a ve hk'e k'ai, hk'e k'oˆ a laˇ law k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ hk'aˬ hk'e k'ai, shaˍ lawˇ paˍ hk'aˬ hk'e k'ai. A lo nyi ma sha jaˇ, chi hk'e teˇ g'aˇ g'uiˇ toˇ ve a heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ k'oˆ hehˉ le. Hpehˇ maˇ hk'a maˇ hkui, a ma te hk'e ca te bawˆ kuiˬ leh k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o chi taw taw heuˬ a ve yoˬ le. Chi ve shaˍ g'aꞈ paˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ g'aꞈ ve a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ te chehˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi k'o, shaˍ maˇ miˬ te ve, chi hk'awꞈ dawˇ law ve awˬ shaˍ maˇ miˬ hk'a dehꞈ te leh, nyiˇ shehˆ hk'aw shaˍ maˇ hk'a dehꞈ g'awˬ ti leh, awˬ hpfuhˇ daꞈ leh hawˇ g'a laˇ k'o hk'e leh, Revo, Vigo teˇ hkeh vuiˬ tuˬ dawˇ a ve k'oˆ ma. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, taˆ yehˬ lonˉ daꞈ daꞈ ve teˇ yehˬ te chehˇ tuˬ dawˇ a ve. Viꞈ caˍ-oˬ, yaˇ gaˬ la leh ca nyi nyi leh awˬ ehˍ kaꞈ maˇ tawˆ law ma ne, awˬ cehˬ ceh daꞈ hoˉ e ve law ma ne. A lo lo, nyi ma sha jaˇ nehˉ hk'awꞈ hk'a chehˇ k'awꞈ zuhˆ te a shaˍ k'oˆ ve lehˬ, chaw maˇ cawˬ hehˉ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, awˬ ma te chi hk'e ca te laˇ ve lehˬ, hk'aˬ kaˬ lo cha ve lehˬ, a ma ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Chi hk'awꞈ meh sho caꞈ yaˇ-oˬ tehꞈ, shaˍ maˇ miˬ te paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ bon pawehˇ lonˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ สบาย สบาย loꞈ la leh, hk'a sha sha loꞈ la leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ chaw kaˬ lo mui leh awˬ bon ca lawˬ la ve mehˍ le ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ กรรมการ teˇ hpaˍ cawˇ caˇ leh te ve k'oˆ ve chaw zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a le, chi ve htaꞈ cha ve, oˇ ve htaꞈ cha ve, chi ve htaꞈ maˇ lawꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve, oˇ ve maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve, g'awˬ cawˇ caˇ leh g'awˬ te a ve chaw hk'e leh, awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ htaˇ, chaw kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw loꞈ la nyi a nyi ve chaw hk'e leh, a lo, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la haˍ ve chaw heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve, cehˬ ve le. Juˇ kaꞈ juˇ loꞈ la maˇ sha k'oˆ ve cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ awˬ cehˬ ciˉ liˇ awˬ suh te a leh k'awꞈ ehˍ te a, huˉ a ve te a hkui cuˉ nyiˉ te a, mui hk'awˇ a mui g'a htaˇ gaˬ ve a chaw maˇ jaˇ ve laˇ maˇ heˆ. Chaw kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw bon hkawˇ biˇ a ve, ngaˬ hui bon hkawˇ na la paˍ teˇ g'aˇ le le chaw pa htawˇ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve na sha jaˇ k'oˆ leh, bon hkawˇ chaw maˍ peuˬ laˇ chaw tehˉ ve law k'o, awˬ htaꞈ maˇ yuˬ tawˆ e le. Chi pa taw leh chaw kaˬ lo loꞈ la teˇ htaˇ bon hkawˇ maˇ jaˇ ve a pa taw leh a lo g'a cehˬ toˆ g'aˇ ve k'oˆ leh cawˬ heˆ maˇ heˆ. Maˇ yuˬ k'awꞈ e. A lo yaꞈ jaˇ, cheu jaˇ, bon hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, awˬ baˬ paˉ k'awꞈ tawˆ e laˇ k'o, yaꞈ shawˉ hk'aˬ hk'e te laˬ k'o hk'e leh oˇ hk'e te k'awꞈ e. Chi hk'e te laˇ law k'o, yaꞈ sha chaˉ taˍ naˆ lonˉ poˬ ehˍ hpehˇ leh hkuiˉ zuhꞈ maˇ heuˆ maˇ g'a ve hk'e yoˬ. Shaˍ maˇ miˬ te leh shaˍ maˇ maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ maˇ tawˆ ve awˬ ehˍ maˇ tawˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ pawehˇ chi ve awˇ te paˍ, hpu taˇ ca leh hpu taˇ taˇ leh pawehˇ chi ve awˇ te paˍ dawˇ law a ve hpehꞈ la tuˬ ve chaw hk'e leh, awˬ bon maˇ g'a ve hk'e yoˬ. Chi a pa taw leh, awˇ te paˍ awˬ hoˉ cawˇ caˇ leh te a ve hk'e le, awˬ hk'oˆ kaꞈ leuˉ leh, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon g'aˇ hteꞈ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yuˬ k'oꞈ e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te law k'o lehˬ, naˆ poˬ ehˍ te g'a laˇ leh, po htaw hkuiˉ zuhꞈ lonˉ bawˆ teh awˬ mehˍ k'oˆ la hk'aˬ ma huiˍ a ve kaꞈ, hkawˇ suhˉ hkawˇ k'a teh ve k'awꞈ bvuhˬ ve kaꞈ cawˬ heˆ meh le co bawˆ teh awˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, po htaw shaˍ maˇ teh ve ca nyi a nyi ve awˬ ehˍ kaꞈ teˇ pawˆ le le k'o nyiˇ tu e ceh pfuhˇ cawˇ ve chi teˇ pawˆ shehˆ tu k'awꞈ pfuhˇ a ve law mehˍ. Teˇ cehˬ cehˬ k'o awˇ tu kaꞈ k'awꞈ tawˆ a ve law mehˍ. Po htaw shaˍ k'awꞈ nyi a nyi kaꞈ maˍ jaˇ law mehˍ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ chi hk'aˬ hk'e te maˇ te k'o kehˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ dawˇ ve nyi ma sha. Hk'e k'o, bon pawehˇ chi teˇ pawˆ awˇ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a ehˍ kaˇ leh ngaˬ hui Laˇ hoˍ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ te laˇ ve htaꞈ dawˇ law a ve hk'e le hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon hkawˇ na ve, ngaˬ hui bon lawˬ la ve chi, chi hk'e ceh tiˉ taˇ te chehˇ. Cehˬ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh chaw maˇ biˇ. Ngaˬ hui kaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ kaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ caˇ leh nehˉ hk'awꞈ k'o chi ve kaꞈ maˇ dawˇ. Oˇ paˇ awˬ kaꞈ hk'a biˇ, oˇ awˬ htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh mehˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ a yiˇ te leh G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o hk'e leh, naˆ bawˆ a laˇ leh shaˍ g'a awˬ k'oˆ ve hk'e le, shaˍ maˇ miˬ te a leh awˬ hk'e leh, awˬ cehˬ awˬ ehˍ tawˆ daꞈ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ g'a mehˍ, mehꞈ tuˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ awˇ te paˍ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a g'a g'a, hui a hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ hk'awꞈ ehˍ htoˇ chi hk'e tiˉ k'o k'awꞈ te gaˇ caꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ le, ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ maˇ gaˬ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ suhˍ te chehˇ ve pa taw leh le, oˇ hk'awꞈ nyi chehˇ ve k'oˆ ve, a lo, ngaˬ kaꞈ awˬ yaˇ teˇ yanˇ g'a leh awˬ bon maˍ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, po htawˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ k'ai ve le. Cheuˬ ve chaw ehˉ maˇ heˆ, bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ ca k'oˆ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ le. Maˇ kaꞈ shu k'oˆ peuˬ-oˬ, shu k'oˆ tehꞈ-oˬ, ca k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ law k'o htuiˉ-e, ceuˇ ve kaꞈ shu k'oˆ ve hk'e ceh ca k'awꞈ k'oˆ ve law maˇ ne k'oˆ ve htaꞈ hkiˉ ve, mui aꞈ k'aw dawˇ nyi maˇ taˍ-oˬ, bon lawˬ maˇ taˍ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ k'oˆ a dawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ ve teˇ g'aˇ k'oˆ law hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ k'oˆ a dawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ law hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh, a lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma hk'aw bon lawˬ maˇ taˍ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ k'ai lawˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhꞈ teˍ ve hk'e yoˬ le. Nawˬ hui a laˇ k'o hpehˇ tehꞈ leh ngaˬ k'awꞈ teˍ ve, nawˬ teˍ maˇ tcuhꞈ aˉ ve teˇ cehˬ k'awꞈ ngaˬ k'awꞈ teˍ leh tcuhꞈ la ve, saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ g'awˬ hpoˆ teˍ laˇ ve pa taw awˬ hpfuhꞈ oˇ ve teˇ cehˬ nuˇ-e te leh paw kaꞈ paw sha jaˇ, caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ le. Maˇ behˇ kaꞈ hehˆ dawˬ keu g'a ngaw ngaw k'ai ve, oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ tcuhˆ ngaˬ hui teh ve, tawˇ tcuhˆ chi ve ngaˬ hui teh ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawˇ haꞈ cuˉ leh, G'uiˬsha geh lo awˬ bon juˆ hpaw yuˬ tuˬ shawˉ laꞈ sheh shehˆ maˍ piˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ na nyi piˇ chehˇ ve Laˇ hoˍ yaˇ chaw teˇ kaꞈ tawˇ yaw leh teˇ kaꞈ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma le. Teˇ hpaˍ k'o shawˉ laꞈ sheh k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o shawehˇ laꞈ sheh kaꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e maˇ heˆ, chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ shawˉ laꞈ sheh le. K'awꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hkiˬ ngaˇ kanˉ vawˆ paˍ k'awꞈ laˇ ve, hk'aˬ cehˉ k'oˆ a le, hk'aˬ cehˉ shawˉ k'oˆ a, hk'aˬ cehˉ k'oˆ la k'o na g'a ve k'oˆ ve k'o leh, shawˉ laꞈ sheh le shehˆ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpaw yuˬ tuˬ ve, hpaw g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, heuˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ gaˇ ve, g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ keu laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ keu laˇ ve, chi hk'e maˇ heˆ law hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ ca caˇ heˆ. G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ, G'uiˬsha hk'e le k'ai k'o pyawˬ jaˇ heˆ, kanˇ paˆ cawˬ k'o daꞈ jaˇ heˆ dawˇ leh nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ neˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh awˬ hk'e leh vuiˬ te ve laˇ leh ca beˬ la ve le. Yoˬ leh a, iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ aw, hko hk'aw teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ ve, oˇ hko k'aw cawˬ cawˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve a fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve, teˇ cehˬ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ caˇ kaꞈ taˇ caˇ k'o, oˇ ve teˇ cehˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ. A maˇ heˆ ve, oˇ ve G'uiˬsha shuˍ la puiˉ a tehꞈ dawˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha shuˍ la k'o hpehꞈ gaˇ ve le. Nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi hk'e hpanˍ ve law. Ngaˬ hui a le, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpanˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Eˇvaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Eˇvaꞈ chi iˉ shiˍ ve htaꞈ caˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha chaw nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ puiˍ maˇ leh hpanˍ laˇ ve cawˬ keu laˇ ve cawˬ ve law k'o, a laˇ, saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve a loˍ chi awˬ neˇ kaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a ve ce k'o, hkaoˍ shawehˇ caˇ chehˇ k'o hkaoˍ lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ lehꞈ a nyi gaˇ ve ce k'o, k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ k'o htuˉ kuiˬ leh k'oˆ le. Hkaoˍ lehꞈ hpfuhˇ k'awꞈ caˇ chehˇ k'o hk'aoˆ hpaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˇ a nyi gaˇ ve ce k'o le. Nyi ma hk'aw maˇ puiˍ maˇ leh ve le. Laˇ hoꞈ ve aˉ poꞈ vuiˬ a paˉ oˬ k'o teˇ pawˆ tawˍ kawˇ ve kaꞈ k'awꞈ vuiˬ a nyi gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ a nyi gaˇ ve, nyi ma hk'aw chi maˇ puiˍ maˇ leh ve, chaw yaˇ ve a loˍ chi ca g'aꞈ te leh maˇ puiˍ maˇ leh-o. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi htaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw g'aꞈ ca ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'aꞈ ca ve le. Saˍ laꞈ laiˉ g'a k'oˆ k'ai-o le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'a k'oˆ k'ai-o, maˍ k'ai-o. Awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ gaˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ maˇ shiˍ, shu g'uˇ suhˍ g'a huˉ a ve heuˆ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve g'aꞈ ca ve le. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ g'a laˇ k'o beuꞈ ve shu htaꞈ kaˇ-o yaꞈ ve, kaˇ-o toˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ te keu ve awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'aꞈ ca ve le, kanˇ paˆ laꞈ naw juˆ gaˇ ve le, shu htaꞈ chi teꞈ oˇ ve teꞈ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ maˇ te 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 leh le. K'awꞈ te tcuh k'o maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, yaꞈ hk'aˇ laꞈ naw lonˉ yehˬ leh peuˇ chehˇ juˆ keu leh chi teꞈ oˇ ve teꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw kanˇ paˆ g'aꞈ ca ve, kanˇ paˆ maˇ g'a laˇ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ ve le. Awˬ moˍ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ peuˬ taˆ ve shawˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu shi heuˆ gaˇ ve, hpu shi heuˆ gaˇ ve, hpu g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ gaˇ ve, hpu cawˬ k'o shu hk'e le shuˍ-aw dawˇ ve, shu hk'e le shuˍ la-aw dawˇ ve le. Shu kaꞈ kaˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ tawˆ la laˇ k'o awˬ suhˉ awˬ suhˉ vuiˬ chiˇ gaˇ ve le. Kaˇ ciˇ ve ceh teˇ kaꞈ mehˆ awˬ leh meuˇ k'o caꞈ poˍ kaꞈ k'awꞈ ciˇ a nyi gaˇ ve le. Yehˬ poˍ kaꞈ k'awꞈ ciˇ a nyi gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ poˍ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ shehˇ leh k'o, hoˇ viˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law le. Kaˇ ceh ciˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lonˉ lonˉ te toˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e kaꞈ shaˍ-oˬ leh teˇ pawˆ mvuhˇ hpyaw k'awꞈ poˬ toˇ ve kaꞈ k'awꞈ ciˇ a nyi gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a ciˇ a nyi tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te le, hpu g'a cawˬ ve. Hpu cawˬ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te g'a ve dawˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu g'aꞈ ca ve. Chi ve chaw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ ve heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chi htaꞈ chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ ca laˇ ve pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw peuˬ peuˬ taˆ taˆ shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ ve tawˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve, ngaˬ meh kanˇ paˆ sho-e la hehˉ dawˇ ve, le. Ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw ngaˬ ve kanˇ paˆ chi sho-e la ve htaꞈ hkiˉ ve, peu-eˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le le. Shawˉ te shaˍ maˍ iˉ k'awꞈ caˇ tuˬ ve, shawˉ te shaˍ maˍ iˉ k'awꞈ caˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ. A lo ngaˬ kanˉ chi maˇ g'a te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ k'o, maˇ ce gaˇ ve, maˇ yaꞈ-e gaˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ hkiˉ ve, ngaˬ hpu cawˬ ve chaw hk'e leh chi ma cawˬ ve chaw chi hk'e maˇ yehˇ tawˆ ve hk'aˬ hk'e te leh chi ve k'awꞈ htehꞈ la tuˬ leh dawˇ ve g'aꞈ ca ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, peu-eˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve, sho-e la ve htaꞈ hkiˉ ve, lehˬ maˇ g'a-e la ve htaꞈ hkiˉ, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve le. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ g'a chehˇ tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, hpu shi htaꞈ taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o bon hkawˇ na k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. A lo, teˇ hpaˍ k'o hpu shi g'aꞈ ca k'ai ve, teˇ hpaˍ k'o kanˇ paˆ yaˇ g'aꞈ ca k'ai ve, chi htaꞈ pa taw leh, oˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, chi ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma luˬ ve le. Mawˇ maˇ hawˇ caˇ k'o hk'e k'ai k'oˆ ma ngaˬ hui mawˇ ceh hawˇ caˇ tawˆ la ve le le. Hk'e mawˇ k'awꞈ hawˇ caˇ law k'o hk'e leh, a laˇ ceh k'awꞈ hawˇ law k'o hk'e leh, g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai maˇ g'a ve, naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ a ve le, awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ sho a ve, chi htaꞈ pa taw leh a laˇ maˇ g'a, a mehꞈ ciˉ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ k'o hk'e k'awꞈ k'ai, a mehꞈ k'awꞈ te a k'o shu k'awꞈ k'oˆ ve htoˇ bon yaˇ kaꞈ chi ma ma te caˇ law k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ meh le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ ca leh, hpu shi htaꞈ ceh ca ve leh, chi hk'e dawˇ la ve hk'e k'o ngaˬ meh mawˇ hawˇ chehˇ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ haˉ leh ca liꞈ tiˉ g'aw mui a cawˬ le naˍ. Bon yehˬ tiˉ chehˇ a cawˬ le naˍ, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ, nawˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpu taˇ ca maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ meh taˇ g'aꞈ, awˬ meh heuˆ gaˇ ve awˬ meh cawˬ tuˬ ve taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ ve awˬ bon oˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve shawˉ laꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e le ve shawˉ laꞈ sheh le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve kaꞈ k'oˆ le, saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'a k'o, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve awˉ lawˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ kaꞈ, Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ shu k'oˆ k'ai-o le. Maˇ k'awꞈ k'oˆ a meuˬ ngaˬ k'oˆ laˇ nawˬ na maˇ g'a la le. Kaˇlaˇ hkawˇ ngaˬ yaw laˇ k'o nawˬ na maˇ g'a la. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ngaˬ yaw laˇ k'o nawˬ na maˇ g'a la le. Awˉ lawˉ, awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ, awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ le. Hk'aˬ ve le a yiˇ uiˍ ve, hk'aˬ ve le a yiˇ maˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ g'a tuˬ le. Awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve shawˉ laꞈ sheh chi teˇ maˬ a yiˇ uiˍ ve, awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˉ lawˉ caꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh a, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Shu ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˇ k'oˆ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ teh k'oˆ gaˇ ve, a yiˇ te kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ laˇ law k'o, oˇ ve g'uˇ suhˉ nawˬ te ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ laˇ k'o, oˇ ve g'uˇ suhˉ nawˬ te ve. Maˇ heˆ dawˇ law k'o nyi nyi, oˉ k'oˍ naˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le. Yaꞈ piˇ yaꞈ piˇ k'oˆ laˇ. Oˉ k'oˍ naˍ laˇ k'o, a chi maˇ hpehꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ na-e tuˬ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh le, awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˉ k'oˍ naˍ laˇ k'o maˇ te ve le. Yaꞈ hpaˍ la g'a dawˬ keu a ve, hk'aˬ hk'e heuˆ e kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ chi naˬ ve na-e piˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ chi naˬ leh k'oˆ ve le, a yiˇ uiˍ jaˇ chi naˬ leh k'oˆ ve. Chi pa taw chi na-e tuˬ ve chi nawˬ naˆ tsuhˇ g'uˇ suhˉ g'a ca leh, a yiˇ uiˍ ve naˆ tsuhˇ g'uˇ suhˉ g'a dawˬ keu sheˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha taˇ ca maˇ k'oˆ, hpu shi kaꞈ G'uiˬsha ca tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, awˬ moˍ hk'oˆ te tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˉ G'uiˬsha ve a loˍ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ caꞈ, awˉ lawˉ caꞈ, awˬ hpfuhˇ teh k'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ, a yiˇ te k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ. Chi beuꞈ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi a yiˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ te k'o, te kaꞈ hpehꞈ maˇ te kaꞈ hpehꞈ. Yaꞈ sheh taˍ loꞈ la htaˇ, liꞈ hkawˇ sheh k'ai paˍ saˍ laꞈ k'oˆ ve le. A shu le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve k'o, ca mawˬ ve ceh mehˍ chi beuꞈ ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ co chehˇ a leh kaꞈ k'awꞈ tawˆ e gaˇ ve k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ leh kaꞈ k'awꞈ tawˆ e gaˇ ve ca mawˬ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ chaw le, K'o hk'e leh a yeˇ uiˍ ve chi hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ te tcuh gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ cawˬ. A yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ ve, a yeˇ te k'oˆ ve, a yeˇ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ hpehˇ tehꞈ ve mehˆ. Teˇ hkui taˇ la hpehꞈ a. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve awˬ cawˬ, shiˉ nyi bon lawˬ ve cawˬ hk'e leh shehˆ pawˆ awˇ pawˆ lawˬ ve, shehˆ pawˆ awˇ pawˆ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ piˇ a mvuhˇ sha g'uˇ teˇ pawˆ e k'ai k'oˆ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ a kaꞈ maˇ tuˬ sheˍ mehˍ le. Paw cawˇ meh cawˇ ju lo dawˆ ve k'o, pawˆ dawˆ bawˆ shaˉ pawˆ hk'ehꞈ la ve yoˬ. Na na kaꞈ maˇ te, aˉ boˆ zuhꞈ hpeu hk'aw kaꞈ maˇ tawˆ laˇ sheˍ. Shaˍ g'uˇ bon lawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, paw cawˇ meh cawˇ bon lo dawˆ ve, ju lo dawˆ ve k'oˆ ve awˬ peuˇ awˬ caˆ kaꞈ pawˇ cheˇ la yoˬ. Aˉ hk'aw laˬ caˉ tehˬ leh laˬ kuiˬ laˬ zuhˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ maˇ fiˍ ce. Meuˬ laˬ dawˬ peuˬ ehˉ k'ai yaꞈ piˇ chi awˬ shu hk'aˬ hk'e kaꞈ haˆ laˇ maˇ heˆ ma le. A teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ k'ai k'oˆ ve, a yeˇ maˇ te ve oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Laˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ a leh, hpuˇ vaˇ k'awꞈ laˬ leh a, yaꞈ puiˉ haˆ le. A shu g'uˇ suhˉ leh a, oˇ kaˬ lo bon maˍ chehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ baꞈ teˇ gaˬ la ve law k'o hk'e leh hpu teˇ meunˍ piˇ laˇ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Naˆ tsuhˇ yawˬ g'a loꞈ e ve kaꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ k'ai vaˬ. Naˆ daꞈ ve le, naˆ pehˍ, naˆ loˍ naˆ daꞈ ve naˉ. A shu kaꞈ hpu teˇ meunˍ oˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve, a shu kaꞈ hpu teˇ meunˍ oˇ ve heuˆ gaˇ ve, chi pa taw leh nawˬ kaꞈ nawˬ g'uˇ suhˉ gaˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ g'uˇ suhˉ gaˬ gaˇ ve hpu teˇ meunˍ oˇ ve a yeˇ te ve pa taw leh, hk'e pa taw leh hiˉ daꞈ k'ai ve k'o, taˇ te laˇ sheˍ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ ca na taˇ-oˬ. Hk'e ce yoˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ g'a hk'e ce ngaˬ g'a k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'aˉ hk'oˆ maˇ nawˬ teˇ meunˍ ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh k'oˆ ve, a yeˇ te k'oˆ ve, taˇ hpehˇ baˬ taˍ, te kaꞈ hpehꞈ, maˇ te kaꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ gaˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ chi awˬ, maˇ ca maˇ hpehꞈ chi awˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ te laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui coˇ caˇ laˇ ve le, ngaˬ hui g'aꞈ ca laˇ ve k'o, leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, maˍ k'ai laˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, ca ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh ca ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, ca loˆ maˇ muiˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Ca loˆ maˇ muiˬ ve, ca loˆ aꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ hkui ceh ca ve maˇ heˆ k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui a yeˇ maˇ teh laˇ k'o maˇ ca k'oˆ ve, ngaˬ hui a yeˇ teh laˇ k'o ca ve, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh laˇ k'o ca ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ k'o maˇ ca. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, a yeˇ te tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, na baˬ ve ceh maˇ heˆ le. Na sha jaˇ law neˬ k'oˆ leh teh ve maˇ heˆ. Na sha jaˇ law neˬ k'oˆ k'o pfuhˇ a leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le. A yeˇ uiˍ ve awˬ hpfuhˇ teh ve, awˬ hpfuhˇ teh a laˇ k'o hk'e leh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ teh a laˇ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh a laˇ k'o, shu g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ maˇ ca leh chehˇ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ maˇ ca leh chehˇ mehˍ. Maˇ ca baˬ kaˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ teh a laˇ k'o hk'e leh, puiˉ maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, maˇ g'a maˇ hpehˇ, shu g'uˇ suhˉ kaꞈ mui a la ve le shaˉ hpfuhˍ-e. Oˇ hk'e le ve chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ law k'o, shawˉ laꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ a yeˇ te, awˬ hpfuhˇ teh, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ, g'aꞈ ca ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca ve tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh awˬ kaˍ awˬ nu teh laˇ k'o, teh hpiˇ a laˇ k'o paˍ haˉ cawˬ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh, a yeˇ te, taˇ hpehˇ baˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shawˉ laꞈ sheh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le ve shawˉ laꞈ sheh le G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cehˬ piˇ. เป้าหมายที่ชัดเจน le, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cehˬ piˇ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw, nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te g'a caˇ g'a tawˍ tuˬ yoˬ maˇ k'oˆ a mehˍ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve chi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ chaˆ cehˬ jaˇ le, chaˆ cehˬ jaˇ, cehˬ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ caꞈ chaˆ cehˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e le ve le maˇ heˆ, cehˬ jaˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ piˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, teˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ, hkeꞈ kaˇ vawˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ gaˬ laˇ leh hk'awꞈ suhˉ loꞈ e laˇ k'o hk'e leh, bon hkawˇ g'a maˍ ve le. A nyi hk'awꞈ kaꞈ bon hkawˇ maˍ ve k'o, awˬ suhˉ gaˬ la awˬ k'o hk'e leh, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la ve pa taw awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa baˬ a loˍ meh teˇ k'o, neˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ yawˇ law ve. Neˇ hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ te le. A nyi hk'awꞈ awˬ piˍ baˬ ve k'awꞈ g'awˇ pfuhˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te k'ai k'oˆ laˇ. Maˇ heˆ le. Neˇ hk'awꞈ kaꞈ neˇ hk'awꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ, awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi a nyi law k'o hk'e leh, awˬ suhˉ maˇ pfuhˇ a mawˬ, awˬ piˍ tiˉ pfuhˇ a mawˬ k'o, awˬ suhˉ maˇ pfuhˇ a mawˬ, awˬ piˍ tiˉ pfuhˇ a mawˬ. A ma pa taw leh le, awˬ suhˉ ve maˇ cehˬ ve a pa taw leh, nawˬ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw a htoꞈ ma le nawˬ teh ve, oˇ ve a g'a tuˬ ve, oˇ ve a gaˬ tuˬ ve chaw nawˬ maˇ cehˬ ve a pa taw, nawˬ dawˇ law kuiˬ teh ve maˇ cehˬ ve a pa taw leh, nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ ponˬ laˇ ve nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ponˬ a kaꞈ, ngaˬ meh a nyi hk'awꞈ htaˇ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ dawˇ law kuiˬ teh ve meh, gaˬ oˬ ve le a, g'a oˬ ve le a kaꞈ maˇ shiˍ oˬ k'o le. Gaˬ oˬ ve naˬ, g'a oˬ ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi a pa taw leh awˬ suhˉ k'awꞈ ca k'oˆ laˇ pa taw leh, a nyi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ dawˇ law a ve chi awˬ hk'e leh, a lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a g'aw tuˬ dawˇ a ve chi, g'aw a ve naˬ maˇ g'aw a ve naˬ maˇ shiˍ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ ca k'oˆ laˇ pa taw, liꞈ hpu g'aw ve a k'awꞈ baˬ leh teˇ pawˆ bon lawˬ ve a k'awꞈ te k'ai k'o, liꞈ hpu g'aw ve a baˬ leh bon lawˬ ve a k'awꞈ te k'ai k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cehˬ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aw e k'ai le, gaˬ maˇ gaˬ, g'a maˇ g'a ve maˇ shiˍ ve. Chi a pa taw leh nawˬ G'uiˬsha geh awˬ bon hk'a dehꞈ g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve a awˬ hpfuhˇ teh le, awˬ hpfuhˇ teh, awˉ lawˉ ca, a yiˇ te k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ cehˬ ve, nyi g'a cehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi ve cehˬ leh nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi ve hk'aˇ suh nawˬ k'ai leh nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hpu shi cehˬ g'aꞈ ca tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kanˇ paˆ cehˬ g'aꞈ ca tcuh laˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cehˬ g'aꞈ ca tcuh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a cehˬ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ ca tuˬ, g'uˇ suhˍ ca tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui cehˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aꞈ ca law k'o, saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ ve. Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hawˉ g'a chehˇ ve le. Manˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hawˉ k'ai laˇ ve pa taw, chehˇ laˇ ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. Maꞈ g'awˬ te g'awˬ bawˆ daꞈ laˇ ve pa taw, maꞈ yaˇ g'awˬ nyiˉ yuˬ laˇ ve pa taw leh, nawˬ Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a gaˇ sheˍ law k'o, maꞈ yaˇ g'a te ve. Nawˬ maꞈ yaˇ maˇ te gaˇ law k'o, shehˆ meuˍ g'a piˇ ve teˇ g'aˇ pa ve. Hk'e k'o a paˇ leh kaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ leh, nawˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve oˇ ve awˬ liˇ oˇ ve maꞈ yaˇ te oˇ ve maꞈ bawˆ ve oˇ ve nawˬ maˇ te gaˇ law k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw tawˆ la leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ g'a ca chehˇ la ve. Mehˆ kaꞈ kaꞈ awˬ nuˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ g'a ca chehˇ ve. Oˇ hk'e law k'o uˉ peunˍ ve, Manˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a ca ve k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'oˆ laˇ k'o, nawˬ maˇ te gaˇ leh maˇ te hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve pa taw leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ g'a keu ve k'o, ภาษี g'a keu ve k'o, awˬ hkawnˍ g'a keu ve. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hkawnˍ maˇ keu gaˇ k'oˆ leh, uˉ kuˇ a leh oˇ shu mawˇ kaꞈ mawˇ hpfuhˇ tehꞈ ve a, awˬ hkawnˍ kaꞈ 10% keu a ve a, ngaˬ 10% maˇ keu ngaˬ chi mawˇ ceh vuiˬ a k'oˆ ve, nawˬ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ hawˇ laˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, nawˬ te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ, shu hk'aˬ hk'e te teh k'o nawˬ oˇ hk'e g'a te k'o. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca laˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ca laˇ k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve mehˆ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˉ lawˉ g'a nyi sheˍ ve. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a ca ve. Yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, oˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve nawˬ chehˇ law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ nawˬ maˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ g'a cehˬ piˇ ve, g'a cehˬ ve oˇ ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ g'a ca ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, Shawˉ laꞈ sheh shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh, hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Shawˉ laꞈ sheh shehˆ maˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ ve k'o, g'a vawˆ tiˍ ve, Nga-e nga-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve law k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ ca law k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ ca k'o, tehˆ nyi tuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ law k'o, htaˇ na hk'a awˬ hk'aw lo nawˬ ca htoꞈ-e tuˬ ve, nawˬ ca beuꞈ yuˬ-e tuˬ ve chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha shaˉ-e hk'a dehꞈ hto leh piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ bvuhꞈ keu le. Nawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve, chi ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ chehˇ, htaˇ na hk'a awˬ hk'aw hpu beuꞈ tuˬ ve laꞈ maꞈ yawˇ shaˉ-e hk'a dehꞈ hto leh hk'aˬ ma beuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma beuꞈ yuˬ kaꞈ beuꞈ yuˬ hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˬ ma htoꞈ yuˬ kaꞈ htoꞈ yuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui na yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve g'a chehˇ tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ. Ka naˉ ehˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ ceuˬ chi ve hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ ehˉ kaꞈ nyi nyi sheˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'a sheˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi sho jaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'a sheˍ law k'o, hk'e leh Hkriꞈ yaˇ te ve chi sho jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Chiˇ mvuh ve 37 pawˆ biˇ ve ka naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw 37 pawˆ biˇ ve awˬ taw ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ nawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ nawˬ awˉ lawˉ ca law k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law ve G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a yonˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 5 hkawꞈ awˬ hk'aw ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Oˇ hk'e te k'o nawˬ k'ai k'ai laˬ laˬ yaꞈ k'aw, shaw shaw shiˍ shiˍ G'uiˬsha gu laˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 6, 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh bon lawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hto piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ 32 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ haˆ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca a yeˇ te awˬ hpfuhˇ teh le. Aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ haˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ haˆ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ ve, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha yonˍ tcuh laˇ ve ngaˬ hui g'a yonˍ ve, chi hk'e te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha piˇ laˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, sha hteˇ hpu maˇ jaˇ ve chaw le, hpu cawˬ maˇ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ, awˬ leh meuˇ Covid a naˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, a naˍ lonˉ geh leh naˆ tsuhˇ yehˬ zaꞈ ve awˬ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ pa awˬ hpu peh jaˇ ve ceh sha hteˇ lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ zaꞈ ve Covid a naˍ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ tcuhˇ hpoˆ maˇ daꞈ ve pa taw shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ ve, k'awꞈ ne k'awꞈ ne shaˉ g'aꞈ g'awˬ chehˇ ve g'aꞈ ca chehˇ ve nyi nyi k'o ha k'aˉ jaˇ. Ngaˬ pa hpu hk'aˬ ma cawˬ a kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, mvuhˇ haw shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve oxygen ceh, oxygen ceh shaˉ g'awˬ tuˬ ve ceh kaꞈ yuˬ maˇ g'a, ca maˇ g'a, g'awˬ maˇ g'a ve, g'a mawˬ ve pa taw leh, a loˬ ha caˍ jaˇ k'oˆ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o ha caˍ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ pa chaw chi hk'e ceh ceh paw sha hpehꞈ sha kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ paw sha ve yawˇ htaꞈ ga maˇ g'a k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ htehꞈ laˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 33 chi htaꞈ tawˇ tcuhˆ hkawˇ teh ve pa taw leh, maˇ k'oˆ maˇ yaw k'awꞈ hk'e k'ai ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ yaw peuˬ yaw k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, caˉ leh k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ awˉ lawˉ ca ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ meh hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'o, nawˬ awˬ to aꞈ nyi a nyi, ngaˬ awˬ to aꞈ nyi a nyi, nawˬ ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ guiˇ chehˇ ve hk'e le tawˆ kaꞈ tawˆ e yoˬ te chehˇ ve le. Maˇ chehˇ gaˇ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve chi awˬ liˇ heh jaˇ leh le. Maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hk'e leh maꞈ yaˇ nyiˉ jaˇ leh maˇ chehˇ gaˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw yoˬ k'oˆ hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi maˇ chehˇ gaˇ-oˬ leh meuˇ k'o neˇ mvuhˇmiˬ k'ai yoˬ k'o hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve leh k'oˆ a laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui bon pawehˇ te leh k'oꞈ e leh aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ le. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ chehˇ ve law leh ca mawˬ ve le. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ paw a keu chehˇ ve meh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ chehˇ ve le shiˍ tuˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ leh chehˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi taˇ heꞈ awˬ hoꞈ ha chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw ceˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ chehˇ ve chaw chi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, ceuˇ cawˬ ve uˉ kaꞈ htaˆ te k'oˆ ve, ceuˇ cawˬ ve ประธาน te k'oˆ ve le. Maˇ te gaˇ. Te g'a nyi awˬ k'oˆ maˇ po htoˇ tawˇ peh ve cawˬ, mehˆ maˇ ga ga te g'a k'oˆ keu laˇ ve chi a pa taw nehˉ hk'aw a shu te g'a te piˇ k'o chi baˬ kuiˬ ve chi hk'e le ve law ca maˇ mawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca maˇ mawˬ sheˍ ve le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve G'uiˬsha piˇ leh G'uiˬsha te k'oˆ kaꞈ maˇ te gaˇ sheˍ ve. Chi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca maˇ mawˬ sheˍ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw chi, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve a, maˇ puiˉ maˇ cheuˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'aw leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ k'ai a paˇ le. Yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ fuiˉ k'oˍ hpehꞈ ve k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ g'a caˇ k'o te, maˇ g'a caˇ k'o maˇ te le. G'a caˇ k'o te a, maˇ g'a caˇ k'o teˇ moˍ k'awꞈ shawˍ leh a, teˇ kaꞈ k'awꞈ te ve le. Bon yehˬ ehˉ cuˇ nyiˇ lehˬ bon lawˬ paˍ cawˬ maˇ cawˬ hk'e ceh bon yehˬ te teh k'o cuˇ a le. G'a caˇ tuˬ ve te ve, chi hk'e le ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui aˉ hk'aw k'awꞈ e leh ngaˬ hui awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paw a keu chehˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui nyi a nyi law k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ leh chehˇ a laˇ maˇ chehˇ a laˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ k'oˆ ve chi maˇ tehꞈ nyi tuˬ ve le, chaꞈ nyi tuˬ ve. Chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ ceuˬ. Chi hk'e le ve chi hk'e le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca maˇ mawˬ sheˍ mehˍ laˇ. Shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve k'o, a po htawˇ tawˇ yaw shaˉ yaw kaꞈ g'a nuˇ nehˬ gaˇ ve a, miˬ chaˇ kaꞈ dawˬ e la yoˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ boˆ e la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu maˇ mawˬ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, po htawˇ kanˇ paˆ uiˍ ve k'o heh ve k'o cawˬ e maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve k'o, saˍ laꞈ oˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te leh bon maˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hkui tiˉ awˬ miˇ ma cawˬ taˇ poˆ kaꞈ teˇ maˍ te leh leh, guˇ yuˇ kaꞈ hk'aw zuhꞈ tuˬ guˇ yuˇ kaꞈ teˇ maˍ te laˇ leh bon maˍ kuiˬ cawˇ teh la ve ceh k'o, pui tuˬ kaꞈ oˇ hpehˇ teh la. Aˬ htoꞈ ma te le k'o meh htaꞈ nawˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ choˬ kaˬ lo bon huˉ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hui a mawˇ aˉ hk'aw chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hpawˇ mvuhˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heuˆ k'oˆ ce. Aˉ hk'aw chehˇ k'o tawˇ yaw maˇ, chaw na ca na maˇ hpehꞈ le, tawˇ heh ve, tawˇ heh shaˉ heh ve, hkuiˍ ve ngaˇ ve, a lo bon maˍ kuiˬ k'o co huˉ a leh bon maˍ la k'o peu nuˇ nehˬ ve a, po htawˇ ceuˇ caˬ yaˇ nyi ma sha tuˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve chi hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw maˇ heˆ sheˍ. G'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw k'o, g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw. Shu ga laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shu aꞈ ga piˇ gaˇ ve, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ mehˍ, iˉ kaˆ keu laˇ, awˬ kuiˉ te laˇ chaw le, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, awˬ ceˬ te laˇ chaw hkuiˉ nu g'awˇ tehꞈ le, aˉ poˉ yuˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve maˇ heˆ. Awˬ, ngaˬ k'ai kuiˬ, ngaˬ mawˬ ve a shu aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Ngaˬ ga piˇ g'a-o leh a, ngaˬ ga piˇ hpehꞈ-o leh a k'oˆ leh nyi ma chi hk'e le cawˬ leh a, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a le k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ ceˬ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la leh a, shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve chi hk'e le ve ceh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve a. Yawˇ awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi-o ve le. G'uiˬsha hk'e le, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'e le, shu awˬ pon a shaꞈ taˇ haˆ ve hk'e le, chi hk'e le ve chi hk'e le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ a lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ ceuˬ te, awˬ ceˬ te laˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ k'o teˇ ceuˬ, aˉ hk'aw maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ leh chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, ka tiꞈ yeˬ ve g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca mawˬ ve chaw. Ka tiꞈ yeˬ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca k'awꞈ g'aꞈ nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le, a shu htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve hk'e le yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh, aˬ miˍ beuꞈ hpu hk'aw baˬ keu laˇ, caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu k'oˆ kaꞈ bon lawˬ ve yawˇ hpaˆ maˇ hpehꞈ. Ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve shu dawˆ pehˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ chi ngaˬ te G'uiˬsha tcuh laˇ leh, chi hk'e le ve, chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve le. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve, nyi ma maˇ haw vaiˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ le nyi ma haw vaiˇ ve, maˇ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ, nyi ma haw vaiˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve laꞈ shawˍ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o maˇ yehˇ puiˉ k'o le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ ve laꞈ shawˍ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma haw vaiˇ ve, shu k'oˆ ve maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ yawˇ g'awˬ deˇ keu sheˍ-oˬ le. Shu yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a te ve na kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ g'awˬ deˇ baˬ sheˍ-oˬ. Teꞈ chiˉ g'a k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ, g'awˬ deˇ cuˇ leh teh sheˍ. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve le. K'oˆ daꞈ kuiˬ k'oˆ daꞈ cawˇ ve k'o k'oˆ daꞈ k'o peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ leh hk'aw k'awꞈ k'ai leh, hpaˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'oˆ ma le. A nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, awˇ suhˍ nyi teˇ hk'awꞈ kaꞈ, a lo hpaˇ ngaˬ hk'e te laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve chi hk'e le ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca maˇ mawˬ sheˍ ve k'o le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca maˇ mawˬ sheˍ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, te yaꞈ laˇ ve htaꞈ na g'a leh k'oˆ daꞈ na g'a law k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, yaꞈ shawˉ yaꞈ k'aw taˆ la chehˇ htaˇ kaꞈ, teˇ caˬ yaˇ k'oˆ daꞈ taˆ la ve le. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ tiˉ ve chi awˬ hk'e leh bon yehˬ laiˉ maˬ cawˬ ve k'o, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. Saˍ laꞈ yuˬ hpoˆ laˇ law k'o, teˇ hk'aˆ hk'aˆ k'o hk'e leh awˬ chi g'aˇ g'aˇ g'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ sheh k'oˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve k'o, dawˇ nyi. Awˬ tehˬ tehˬ k'o bon hpawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh cawˬ cawˇ ve le. Hk'aˆ sheh chi nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'ai cawˇ ve k'o, nawˬ uˉ peunˍ ve ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ, ngaˬ uˉ peunˍ ve nawˬ maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh a shu kaꞈ hk'aˆ sheh te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ sheh k'oˆ ve k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ hpehꞈ ve k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ kawˆ ve le. Hk'aˬ ma te le naˍ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ kaꞈ cuˇ nyiˇ lehˬ teˇ maˬ te teh, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o nawˬ kaꞈ cuˇ nyiˇ lehˬ teˇ maˬ g'awˬ te k'ai, nawˬ ngaˬ maˇ ca yawˇ, ngaˬ nawˬ maˇ ca yawˇ k'oˆ ve. Shu aꞈ maˍ chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve yeunˇ hkanˍ ve venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai-o le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve laˇ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'oˆ ve ca k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon pawehˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ ca ve ca ve k'oˆ leh chi hk'e ceh tiˉ ca leh awˬ peu eˬ maˇ heˆ. Neˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e le k'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ leh teˇ pawˆ k'o G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'awꞈ ve k'awꞈ te k'ai tuˬ le tehꞈ dawˇ law leh te ve kaꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw chi haꞈ pehnˇ ve le, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve. Taˇ tawˇ keu le. Nawˬ tawˇ keu a k'o nawˬ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a. Oˇ nawˬ beuꞈ a paˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ paˇ g'uiˬ k'awehˇ zuhꞈ leh peuˬ suhˉ kaꞈ suh la ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ceh luˬ ve k'o, nawˬ nyi ma hk'aw le. Hk'e te laˇ ve hk'e te piˇ gaˇ jaˇ, hk'e te piˇ jaˇ, yawˇ maˇ ca shiˍ taˉ-o paˇ g'uiˬ k'awehˇ oˇ zuhꞈ zuhꞈ maˇ maˇ leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai nawˬ maˇ shiˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ zuhꞈ maˇ g'a, nawˬ zuhꞈ maˇ g'a k'o nawˬ awˬ to luˬ ve ceh k'o. Chi pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw chi hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve, nuˇ nehˬ ve nyi ma cawˬ ve le, maˇ tawˇ keu le, maˇ tawˇ keu. Shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ tawˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ chehˇ ve chaw maˇ tawˇ keu leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ a shu htaꞈ g'a mawˬ le. Yuˇ shehˆ ehˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ g'awˬ hpehˇ tsuhꞈ leh dawˇ k'aꞈ dawˆ pehˍ te ve naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu ve g'awˬ hawˉ lehꞈ pehˇ leh mvuhˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'ai-o ve, mvuhˇ g'awˬ hawˉ lehꞈ pehˇ leh tuꞈ hkanˍ hk'aˬ hk'e suh mvuhˇ ca suh piˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ htiˇ maˇ htaw G'uiˬsha kawˆ leh yawˇ yaꞈ ve a pa taw leh mvuhˇ awˬ hoˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ laˬ ve po htaˇ ngaˬ te laˇ ve jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, le maꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ teh taˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ laꞈ hk'aw hk'e hk'awꞈ gawˇ liˇ ba jawꞈ baˬ piˇ a k'oˆ cawˇ ve k'o, ngaˬ te laˇ ve jaˇ jaˇ k'oˆ cawˇ ve le Yuˇ shehˆ chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi k'o kawˆ ve po htawˇ ngaˬ te piˇ ve yaꞈ nyi awˬ hoˉ chu hpehꞈ law. A viˉ hk'aw lehˬ venˇbaˆ ceh hpehˇ la mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ taˍ-o hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha loꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ ca na tawˇ kawˆ ve le yawˇ te a pa taw, venˇbaˆ ceh hpehˇ mehˍ teˇ k'oˆ chehˇ ve Yuˇ shehˆ. Awˬ pa geh awˬ pa cawˬ htaˇ awˬ pa geh kaꞈ k'ai leh k'oˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve le Yuˇ shehˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇ shehˆ chi yawˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve maˇ tawˇ keu-o. Nawˬ te laˇ ve chi nawˬ te gaˇ leh te mehˆ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh laˇ ve k'oˆ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'o nawˬ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ te daꞈ ve chi Yuˇ shehˆ hk'e ceh hpehˇ tsuhꞈ leh hawˉ lehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ k'o, suh tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ hk'e kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve k'o nawˬ dawˇ nyi. Teˇ geh bon lawˬ maˇ g'a ve. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve k'oˆ maˇ mawˬ sheˍ ve hk'e k'o leh le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve le. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hpehꞈ ve ce k'o, awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ k'ai ve le. Awˬ g'euˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le ve le, aˉ lehꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ meh chi hk'e le ve law le hpehꞈ gaˇ caꞈ k'o, ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ k'awꞈ chehˇ leh nawˬ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. A yeˇ uiˍ leh le. Pawehˇ teˇ maˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ ve, caˇ tuˬ caˇ laˇ ve hti caˇ hti dawˬ caˇ peuˬ a leh caˇ hpehˇ a laˇ teˇ yanˇ, iˉ shiˍ teh ve a shu kaꞈ g'a k'awꞈ caˇ ve le. Caˇ peuˬ a k'o hk'e leh, awˬ liˇ chi awˬ chi hk'e le teˇ te tawˆ la ve pa taw, leh chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ce k'o chaw mawˇ leh caˇ maˇ gaˬ puiˉ leh le. Shu g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ leh, oˇ iˉ shiˍ ca caˇ la ve, iˉ shiˍ teh ve a g'awˬ feu leuˆ ve chaw hk'e leh oˇ chiˇ teh paˍ lawˇ kiˍ yaˇ oˇ ve iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ oˇ ve pawehˇ caꞈ kuiˬ awˬ ti oˇ ve chiˇ teh paˍ chi hk'aˬ hk'e dawˇ le. Chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ e yoˬ. Shu g'uˇ suhˉ gaˬ la k'o shu kehˉ daꞈ ve leuˆ ve, oˇ nyi lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ hpaˇ kaꞈ cawˬ e te leuˆ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ ve teˇ shiˍ daꞈ ve leuˆ chehˇ ve k'o, hk'a dehꞈ nyi a ve yoˬ kaꞈ, nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve g'awˬ leuˆ k'ai g'awˬ leuˆ laˬ leh, oˇ peuˬ meuˍ caˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ yuˬ leh caˇ ve ce k'o, oˇ htawˇ chi hpaˇ a jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi shu g'uˇ suhˉ a hkaw a g'a ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ leuˆ caˇ leh chi hk'e shu hk'awꞈ nawˉ e hk'e maˇ daꞈ ve, maˇ shu hk'e ce maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ caˇ ve le k'o, chi pa taw leh yawˇ nyi ma hk'aw ca yeuˇ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ ca na e ve, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te shu law maˇ shuˍ vaˬ. Shu k'o hk'e leh g'uˇ suhˉ laˬ ve awˬ daꞈ jaˇ ve a shu leuˆ yuˬ ve yaˇ, nawˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve a leuˆ ve law vaˬ ma te chi hk'e te ve le k'o pehˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ce. Yawˇ g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ leh yawˇ daꞈ jaˇ ve a leuˆ yuˬ a piˇ law k'o, a meh teˇ k'o hk'awꞈ nawˉ ca leh paˍ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ daꞈ ve g'a caˇ ve vaˬ. Chi pa taw maˇ daꞈ daꞈ ve ngaˬ g'uˇ suhˉ caˇ piˇ hk'awꞈ nawˉ ca leh paˍ daꞈ ve g'a caˇ ve. Oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ meh chi hk'e law le k'oˆ leh, lawˇ kiˍ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ daꞈ ve k'o ngaˬ hui maˇ g'uˇ suhˉ tiˉ henˇ yuˬ leh shu maˇ g'a hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a cawˇ ve leh shu g'a laˇ k'o beuꞈ ve, a law ma te chi hk'e ca te leh maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ yaꞈ piˇ daꞈ ve shu g'a piˇ. Maˇ daꞈ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh ngaˬ hui a piˇ laˇ k'o ngaˬ hui haꞈ yuˬ a le. Nyi ma maˇ sha kaꞈ chi ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh leh k'oˆ leh chi hk'e le te ve, chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve taˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Hkriꞈ yaˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ca mawˬ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shu aꞈ mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Maˍriˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ e le. Nawˬ dawˇ a nyi yaˇ miˇ haˉ te ve ka tiꞈ te daꞈ ve ceh laꞈ k'awꞈ kaꞈ maˇ toˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'awˬ hu k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ shiˍ, Yoˇsehꞈ geh kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ zuhꞈ yaˇ k'awꞈ hu k'oˆ ve chi, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ law k'o haˉ pui baˬ pehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ law k'o haꞈ yuˬ ve, nyi ma nehˬ leh taˍ leh nawˬ ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ ve a loˍ cawˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve. Hpaˍ maˇ ve haˉ chaw te ve chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh shu dawˆ pehˍ tuˬ ve chaw chi g'aˇ chi yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ Maˍriˆ ve awˬ meh Christmas gaˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve yaˇ gaˬ laˇ k'o, k'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw le k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma taˍ puiˉ ve maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ puiˉ ve yaˇ yehˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve ceˇ. Chi hk'e le ve chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ca nyi nyi po htawˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ Iˉlaꞈ bawˆ a k'oˆ ve le, Kinleh ve yuˬ a k'oˆ ve, ve yuˬ a k'o maꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, maꞈ te ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve hehˉ paˍ k'o htaiˍ g'a bawˆ yuˬ a yoˬ mehˍ k'oˆ ve, hk'aˬ mehˉ k'o htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ a mehˍ k'oˆ ve, maꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o maꞈ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ g'awˬ yaꞈ daꞈ chehˇ ve peuˬ peuˬ taˆ taˆ shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ chi hk'e le ve chaw, G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ hehˉ laˇ k'o ma le. Hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a tuˬ le k'oˆ ma, dawˇ maˇ gaˬ le, dawˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ sheh yuˬ leh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ law k'o, yaˇ yehˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ law k'o yonˍ ve le. Hpehꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha lehˬ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh yonˍ ve yaˇ yehˇ hk'e le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ mawˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ chi awˬ chawˇ geh ca guiˇ ve cawˇ awˬ chawˇ yehˬ le. Yehˬ chi awˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ leh, coˇ mvuhˇ hpe awˬ pa teˇ g'aˇ geh ca k'awꞈ guiˇ naˉ awˬ pa oˇ ve teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ yaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh awˬ yaˇ chi kawꞈ hawˉ loꞈ e leh mvuhˇ kawꞈ hawˉ leˬ guiˇ k'ai ce k'o awˬ yaˇ chaw awˬ yaˇ le. Hk'e te leh awˬ g'awˬ leˬ guiˇ k'ai g'awˬ leˬ guiˇ laˬ leh awˬ yaˇ mvuhˇ miˬ aꞈ ma te daꞈ ce k'o maˇ htiˇ maˇ htaw. Maˇ te ca yaw tawˆ la, a nawˬ pa lehˬ dawˆ daꞈ ngaˬ pa maˇ g'a taˍ k'oˆ ce k'o teˇ g'aˇ le. Hk'e teˇ g'aˇ hk'e leh, a, maˇ ca heˆ mehˍ, nawˬ pa lehˬ ngaˬ pa maˇ g'aˇ mehˍ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ pa maˇ g'aˇ hehˉ maˇ ca dawˇ le. A, ngaˬ pa k'oˆ nawˬ pa g'aˇ ve k'o, teˇ g'aˇ maˇ ca heˆ, ngaˬ pa lehˬ nawˬ pa g'aˇ ve k'o, teˇ hkui gaˬ leh co mvuhˇ hpiˇ awˬ pa vaˇ daꞈ la k'o, pawˍ puiˍ pawˍ puiˍ le, chi vaˇ la ve. Mvuhˇ yaˇ k'oˆ ve hk'e le hk'aiˬ ve teˇ g'aˇ g'aˇ ve naˍ k'o, co mvuhˇ hpiˇ te laˇ ve. Yaˇ dawˇ ve chi hk'e leh, yawˇ awˬ pa maˇ g'aˇ taˍ maˇ dawˇ, yawˇ awˬ pa maˇ g'aˇ puiˉ kaꞈ yawˇ awˬ pa lehˬ g'aˇ tuˬ yoˬ dawˇ ve le. Nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yoˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htehˍ laˇ lawˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve k'o, oˇ hk'e te yonˍ g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha peˬ pa leh nyi ma sha tuˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ htaˇ, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve taˇ heˆ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve, leh yaˇ yehˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma taˍ puiˉ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ hk'awꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve, ngaˬ hui meh ca mawˬ ve law laˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ chehˇ ve law laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ leh visa te chehˇ laˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ loꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui ve taˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui te chehˇ ve nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ chehˇ ve hk'e le shu mawˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a ca-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.